Parmi la foule automatique dans le métro, il me tenait d'affreux propos pornographiques auxquels rien je ne comprenais. En expertise digitale, une main chercheuse et discrète sur ma colonne vertébrale tapotait une musiquette. Je savais qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. Un souffle puissant d'asthmatique et malodorant par surcroît m'obligeait à une gymnastique pour m'éloigner du maladroit. À me voir frétiller de la sorte, une dame en courroux s'écria: pour la bagatelle de la porte, elles sont championnes à cet âge-là. Je savais qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. En me retournant sans douceur pour insulter le téméraire, je m'aperçus avec stupeur qu'il était presque octogénaire. C'était un barbu abondant et le visage débonnaire qu'on voit sur les billets de 500 lui ressemblait comme un vieux frère. Je compris qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. Mais au diable les convenances que m'enseignait ma maman. Peut-être qu'en cette circonstance, elle en aurait fait tout autant. J'apostrophais le vieux butard avant de franchir la portière. Souvenez-vous d'Hugo Victor, relisez l'art d'être grand-père. Tu as 18 ans, tu peux sans te observer tout un chacun. Mais hélas, si tu le comptes enfant prodige, tu deviens à ton âge, tu connais bien les pinsomes, le meilleur copain, les privations de cinéma et les colères de papa. À ton âge, tu sais bien que sans argent on n'est pas heureux, qu'on se bagarre bien à tort, puisqu'on est condamné à mort. 18 ans, c'est bien assez pour savoir que le temps va sans retour, qu'on peut conduire tout comme les grands pour faire travailler les agents. Tu as 18 ans, tu peux sans te observer tout un chacun. Mais hélas, si tu le comptes enfant prodige, tu deviens à ton âge, tu connais bien le baratineur, le crétin, le vieux monsieur très distingué qui chez lui voudrait t'inviter. À ton âge, tu sais bien que la chance n'a qu'un seul cheveu, qu'il faut bien vite s'y accrocher, ne pas la laisser s'envoler. 18 ans, c'est bien assez pour savoir ce que veut dire amour, sans qu'on s'écrie nom de nom. Précoce cette génération, tu as 18 ans, tu peux sans te observer tout un chacun. Mais hélas, si tu le comptes enfant prodige, tu deviens mais heureusement, certains comprennent qu'un enfant de 18 ans
adulte et non phénomène, quoi qu'en disent les méchants. M'ont-ils assez menti lorsque j'étais petite, les braves gens qui m'aimaient ou qui faisaient semblant quand je leur demandais pour être plus instruite comment on doit s'y prendre pour avoir des enfants? Un surprenant conseil me vint d'un pensionnat où l'on disciplinait ma jeune turbulence. Une maîtresse attardée dans un vieux célibat me disait: si tu pries avec persévérance, le bon Dieu par la poste t'enverra ses courus des bébés aussi beaux que son petit Jésus. M'a-t-elle assez menti, cette femme de bien, qui n'avait pas d'enfant en son âge canonique, car son vilain visage faussement angélique avait découragé même son ange gardien. Quand la famille voulut répondre au questionnaire, ce fut un canular aux multiples versions. Si les filles vagissaient dans les roses trémières, dans les gros choux frisés, on trouvait les garçons. J'ai passé un temps fou dans le grand potager, pas un chou, pas une rose n'était habité. M'ont-ils assez menti avec leur crucifère, servant de nid douillet aux tout petits garçons? Je n'y ai trouvé que chenilles en habit vert, se métamorphosant en léger papillon. Un garçon stupéfait de mes croyances folles, après avoir bien ri de ma naïveté, entreprit un matin dans la cour de l'école d'éclairer mon esprit sur la nativité. J'appris alors que l'homme, créature raisonnable, unissait à huis clos l'utile à l'agréable. Plus que la vérité, la légende est jolie. J'aurai donc mes enfants de cette façon habile, quand ils me poseront des questions difficiles. Tout comme les anciens, je mentirai aussi. Un train démarre, une jeune fille, le visage inondé de larmes, regarde partir l'homme de sa vie qu'elle sait ne plus revoir. Je n'aimerai jamais que toi, l'amour n'existe plus pour moi. Oh, comme je hais ce maudit train qui pour toujours t'emporte au loin. Un train démarre et trois garçons, le visage inondé de joie, chantent des chansons, heureux de partir pour des vacances de 3 mois, sur lesquelles leurs parents ont dit: soyez prudents, mes chers petits. Ils ont promis, comme toujours, nous vous écrirons tous les jours. Dans les trains, dans les gares, on promet l'impossible car la joie ou le chagrin du départ prochain font que l'on hait ou bénit le train qui part, qui part. Un train démarre, les trois garçons, rassasiés de rires et chansons, vont retrouver Paris, leurs parents et amis auxquels ils ont si peu écrit.
un train démarre, la jeune fille, le visage inondé de joie, part avec un autre homme de sa vie qu'elle oubliera peut-être aussi. Les promesses que l'on fait dans les gares s'envolent dans la fumée du train qui part, qui part. Le petit prince de mes rêves, lorsque je n'avais pas 10 ans, avait boucles blondes et brèves et bel habit de satin blanc. Au menuet du roi de France, quand il m'invitait à danser, il me donnait la révérence et me grisait de mon léger. À 15 ans, dans mes rêves en fleurs, il était intrépide et fier, main d'acier pour ses adversaires et gants de velours sur mon cœur. Il traversait la France entière pour me saluer, chapeau bas, le 4e mousquetaire du cher Alexandre Dumas. Rêve de grandeur éphémère, rendez-vous nocturne et charmant avec nos héros légendaires qui font battre les cœurs d'enfants. Rêve doux à l'homme solitaire qui se souvient, le jour venu, avoir passé la nuit entière avec un ami disparu. J'ai bien grandi, le petit prince et d'Artagnan, le chevalier, venant me rejoindre en province, ont quitté mon tendre oreiller. Mais depuis la semaine dernière, je rêve au petit gars rigolo qui m'aime de si jolies manières et que j'ai connu dans le métro. Adieu donc beaux rêves anciens, habits princiers, côte de maille, place à la côte bleue, au chandail du petit mécano parisien. Dans notre école, un vieux professeur, souvent victime de sa bonne humeur, nous enseignait en récréation seulement un jeu qui le passionnait de son temps. À chaque phrase que disaient ses parents, il ajoutait par derrière ou par devant. Le brave homme ne se doutait pas qu'en nous enseignant ce jeu-là, il signait la condamnation de toutes ses prochaines leçons. Le nez de Cléopâtre eût été par derrière, la face du monde en eût été par devant. Henri IV avait panache blanc par derrière, Henri III n'avait pas sentiment par devant. Charlemagne portait barbe fleurie par derrière, cachait ce sein que je ne saurais voir par devant. Démons déchaînés, nous étions tous par derrière, au visage pur d'enfants charmants par devant. S'en est allé le vieux professeur près du bon Dieu, et pourtant nos cœurs n'oublieront pas le petit avertissement de son jeu qui nous divertissait tant. Par devant, nombre de compliments deviennent par derrière propos désobligeants. Le brave homme ne se doutait pas qu'en nous enseignant ce jeu-là, il nous initiait tout petit à la dure école de la vie. Que de recommandations m'a-t-on fait par derrière lorsque devait m'être présenté par devant
Des fripouilles, des brigands, m'assurait-on, par derrière, mais qu'amicalement on appelle vieux frère par devant. Les vieux frères en question m'avaient prévenu par derrière de me méfier de ceux qui me prévenaient par devant. Mieux vaut que la franchise reste par derrière, un brin de mensonge est plus utile par devant. L'amour est l'exception qui nous fait dire par derrière des choses aussi jolies que celles qu'on dit par devant. Des je t'aime, je t'adore pour la vie entière, il y en a autant par derrière que par devant, car le brave Cupidon de sa flèche légendaire vise tous les cœurs de la terre, par derrière ou par devant. Les montagnards dans leur langage t'appelaient la fille du feu. Le berger, l'ermite et le sage empruntaient ton corps généreux à courir la prétentaine par les monts, par les vallées. Tu brûlais ta vie, Madeleine, Madeleine des Pyrénées. Les commères me disaient bien de te fuir ainsi qu'un démon, mais je t'aimais comme un bon chien depuis tant et tant de saisons. Il avait un cœur de poète, le garçon qui m'avait choisi, mais il était faible peut-être pour ta muse et tu me l'as pris. Trahi bientôt le cœur en loque, il s'est tué sous mes yeux fous. Le pauvre gars dont tu te moques encore avec tes voyous. Depuis tant et tant de saisons que je t'aimais comme un bon chien, avais-tu le droit, sans raison, de me faire tout ce chagrin? Au fond de tes nuits sans sommeil, à tout moment tu me verras, car je suis ton bourreau qui veille, et Dieu ne pourra rien pour toi. Ivre de haine, je viendrai pour lentement t'assassiner, déchirer ton corps corrompu. Madeleine, au cœur perdu. À Waterloo, il commandait un carré de la vieille garde. Il était d'une humeur gaillarde, cet officier au franc-parler, aux hommes d'un corps diplomatique, de se rendre venu le sommet, fit une réponse télégraphique qu'attendait la postérité. Fit une réponse télégraphique qu'attendait la postérité. Le mot fit le tour de la terre, vagabond, pas nauséabond, quoi qu'en disent les pudibonds. Mais dans une langue étrangère, il semble exilé en prison, tandis qu'en France, il est chez lui. Ne discutez pas l'évidence, la preuve il est de toute urgence de l'apprendre à nos tout petits. Au début le gosse est docile, il dit bien maman dodo, mais quand ça n'est plus rigolo, la petite larve imbécile devient sourde comme un vieux pot. Le père présumé s'époumonne, la moutarde lui monte au nez, il lève des bras désespérés, embraillant le mot de Cambronne. Par l'oreille du petit ange, le mot bref poursuit son chemin, jusqu'à la mémoire du bambin.
s'en servira cet étrange au moment le plus opportun. Et la famille jubilera lorsqu'elle comprendra que déjà, en escamotant une consonne, bébé dit le mot de Cambronne. Et ce sacré petit mot-là convient à tous les états d'âme. Si le bourgeois, la belle dame, l'aristocrate ou le prélat le susurre avec tralala, quand c'est Gavroche qui le claironne avec du titi la diction, il fait du bruit dans la nation, le célèbre mot de Cambronne. À Waterloo, il commandait un carré de la vieille garde. Il était d'une humeur gaillarde, cet officier au franc-parler. Et pour remercier son héros, la douce France polissonne a fait une station de métro. Au nom du général Cambronne, a fait une station de métro. Au nom du général Cambronne. Au printemps de la vie, on joue sans se lasser, ni se préoccuper des fonctions naturelles. Vient le moment précis, mais on est si pressé qu'on déposerait bien ça sur le jeu de Marelle. On voudrait, on ne peut pas faire son pipi partout comme le chien de grand-mère. On voudrait, on ne peut pas, il y a des petits coins bâtis exprès pour ça. Au printemps de l'année, la nature est en fête, on s'en va dans les prés, on chante, on batifole, le soleil vous inspire, mais le garde champêtre à coups de pied dans les reins vous ramène à l'école. On voudrait, on ne peut pas empaler le bonhomme sur le paratonnerre. On voudrait, on ne peut pas, car la peur du gendarme nous arrête en bas. Au 14 juillet, quand on cuit tout fondu, la vie serait plaisante, disons-le sans conteste, si l'on pouvait sans crainte assister à la revue dans le grand uniforme du paradis terrestre. On voudrait, on ne peut pas, se promener librement et tout nu comme un ver. On voudrait, on ne peut pas, la civilisation empêche de faire ça. Pour traverser la vie sur la bonne galère, l'est un petit monsieur qui beaucoup vous plairait. Il est loin d'être beau, mais il est millionnaire. Faudrait faire des avances, on n'osera jamais. On voudrait, on ne peut pas, on en a pourtant marre d'être célibataire. On voudrait, on ne peut pas, par timidité on rate ces affaires-là. Quand l'hiver est venu, que les cheveux sont blancs, si la tête est solide, la mémoire fidèle, on se souvient encore de ces folies d'antan qui faisaient bouillonner notre pauvre cervelle. On voudrait, on ne peut pas, c'est toute la tragédie des humains de la terre. On voudrait, on ne peut plus que regretter à jamais le temps perdu. Quand j'étais enfant, mon cœur de petite fille, pour un jouet un seul, s'était passionné. C'était un gros ours en peluche que la famille avait relégué au rang des antiquités. Il avait perdu ses oreilles à la guerre, les yeux remplacés par deux boutons différents, le regard bizarre, l'œil droit mauve et l'autre vert, et son ventre creux qui disait encore maman m'avait bouleversé et je l'avais recueilli.
alors qu'il ne savait plus où se consoler. Tout râpé, tout laid tel qu'il était, je l'aimais. Parfois dans la nuit, il vient encore me dire merci. Mes parents le trouvaient affreux, abominable, mais pour rien au monde je ne les aurais écoutés, car le cœur se moque d'un physique trop agréable. Il préfère aimer et simplement être aimé. J'ai beaucoup grandi et pour faire comme elles font toutes, je me suis découvert un petit béguin charmant devant mes amis pour ne pas qu'elles s'en doutent. Il devient mon frère et un copain pour mes parents. Mais un jour un homme inconnu vint vers moi. J'ai bien vite oublié mon jeune amoureux, la tristesse envahissante de sa voix. Le grand désespoir qui traînait dans ses yeux m'avait bouleversé et je l'avais recueilli. Alors qu'il vivait sans parents ni maison, il est devenu compagnon de ma vie. S'il n'est pas bien beau, c'est le plus charmant des garçons. Mes parents ne le trouvaient pas très formidable, mais pour rien au monde je ne les aurais écoutés, car le cœur se lasse d'un physique trop agréable. Il préfère aimer et simplement être aimé. Pourquoi mes parents ne veulent-ils pas reconnaître que le petit être dont je viens d'être maman est un coup d'essai mais surtout un coup de maître, et qu'il pourrait d'ores et déjà jouer au Don Juan s'il n'a pas de dents ni cheveux sur la tête, si son teint est rouge, si sa peau est plissée. Je peux assurer que quand il fait risette, on lui donnerait le bon Dieu à confesser qu'il est la bonté et les yeux de son père. Heureuse la fille qu'il choisira, qu'il joue de la guitare comme on jouait sa mère. Au diable les ennuis et le baccalauréat. Il sera, j'espère, le meilleur des petits, un adorable polisson. Ce désir, je l'avoue, n'est pas original, mais il m'a permis de terminer ma chanson.